Mae'n ddiwrnod hyfryd yng Ngwlad y Teganau, a phawb yn edrych ymlaen yn arw at y gêm fawr. Tydi hi'n ddiwrnod hyfryd, Mister Simpson. Dwi'n mynd i chwarae pêl-droed efo'n ffrindiau. Arogl gwair, y gwynt yn dy wallt, mynd am y bêl, a'i chicio i fyny fri! Ho ho! Da chi'n hoffi chwarae pêl-droed? O, dim ond pan fyddai breuddwydo nodi. Ches i rioed gyfle i chwarae, oedd neb eisiau bachan Simsan yn ei tîm. Hmm. Gewch chi fod yn 'y nhîm i. Mae gennon ni gêm yn erbyn y sgitlod. Wir ar? Fyswn i wrth fy modd o chwarae. Ond fydde ots gan weddill y tîm, ti'n meddwl? Na, dwi'n siŵr bydd pawb wrth eu boddau. Nodi! Be gebys di ti'n neud? Am be ti'n sôn, Martha? Pam nes di wadd e chwarae gyda ni? Pwy? Mr Simpson? I chi, Mr Spark! Dyma hi, Betty! O, mae ymarfer yn gymaint o hwyl! Pam? Ei heto siri fawr, digon hawdd i thynnu? Na! Edrych! Dyma hi, Mr Simpson! No, o, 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 o. Ti'n gweld sut mae cicio pêl heb draed i wneud hynny? O, nes i meddwl am hynny. Dwi'n siŵr bydd o'n iawn ar ôl tipyn o ymarfer. Huh? Pawb yn barod, mae angen cynhesu'r corff. O, hen dimlad anifyr. O, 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 aw! O, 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 o. Atgoffa fi archebu mwy o'r rhain pan na i nôl at fy stondin. Ti'n gweld? Fedrith e ddim chwarae. Does ganddo ddim gobaith. Mae Martha'n iawn. Byddai'n well i chi chwarae hebddoi. Na, na'n wir. Ffeindiwn ni safle i chi. Um pa safle? Mae gen i un gyfrinach, ond mae'n tra fi ei dweud. Mae gen i chlawn arbennig, gall neb arall fyth ei gwneud. Os mae gen i chlawn arbennig, gall neb arall fyth ei gwneud. Dyma'r sgidlod! Maen nhw'n heini. Hmm, dyma broblem. Nhw ydy'r pencampwyr. Mae'n rhaid i bawb o'n tîm fod yn chwaraewyr penigamp. Hmm, mae Martha'n iawn. Dydw i ddau ddim. O, Mr Simpson! Bob lwc i chi. A i'ch gwylio'r cyrion. Hmm. Alla i ddim ei rhwystro. Mae'r sgitlod yn rhy sydyn. Wel, dyma broblem. Ond pwy all ei rhwystro? Nodi. Nodi, es i nôl y bêl o'r llwyn. Na'r peth lleia a gallwn ni wneud. Mr Simpson, nes i meddwl. Gewch chi fod yn gôl geidwad. A fi? Fydd dim rhaid i chi redeg. Dim ond siglo'n y gôl fydd rhaid. Ydych chi'n siŵr o'i rhwystro? Ie, ond... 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 Mae siglo'n ail natur i chi. Wy'n cael chwarae! Wy'n cael chwarae! O! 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 Hwyl fawr! Ta-ra! Hwyl fawr! Wedyn. Da ni wedi ennill! Gyda'r help gorau yn y byd. Yn dem, Martha. O'r gorau, dwi'n disgyn ar fy mai. Mae'n ddrwg gen i am eich amau, Mr Simpson. Popeth yn iawn. O'n i'n am efo hun, credwch chi fi. Mae gan bawb ddawn arbennig. Arbennig? Dyma i ni golgeidod arbennig anhygoel ardderchog. O, pêl-droed, arogl y gwair, y gwynt yn eich gwallt, mynd am y bêl. O! O! Ges i chwarae! Ges i chwarae! Ges i chwarae! Mae o'n gôl geidwad gwych, ond mi fyddwn ni angen llawer mwy o beli.